Zihlwele zika Nomandla, zika Luchaba, zika Dongo, zika Ngubonde. Kamabhela sicoco sinuka insundwana ngamakhokozela njengelifu lemvula. Athebula ukunatha njengabindla enkulu omakhungu onkila novapho nomano ntshanga sodibandlela. Bayidibile indlela, bayidibindlela bade badiba nendlela. Siyacama gusha kaloxa senje njalo singenile kulo ilikhaya. Ibe is the 17th of October 2020 is Saturday. Lulo kaloko losuku apho sesithethe khona ngeendaba zabantu ngezinye imini esingathethe indaba zabantu, sikhuthazane, sicebisane, sifundisane, wonke umuntu aphose kaloku esivivaneni, umuntu athi nalo ondunalo ulwazi ibhele, kuba kaloku kuyo le ndawo akukho mntu ucaba wazi into yedwa kweli lizwe, kuba kaloku eli lizwe lilizwe labantu ngabantu abanolwazi. Omnye ulwazi lwakho litsala kude, omnye atsala apha kufutshane. Siyashera ke mntana omhle, siyafundisana ngokwenje njalo. Sithi kaloku khomenta nawe apha ngaphantsi utsho babhele mna ndiyibona olu hlobo le nto. Uba wena uthi ndiyithandile uthi like, uba wena uthi ayibhele ucofe dislike okanye ngu-unlike laa nto uyicofe kabini mntana omhle. Xa uyicofe kabini itsho ibe namandla laa nto leyana. Shera ke mntana omhle ukwenza uba i-algorithm ibonise ukuba noko sikhona kuyo le ndawo. Wena mntu osanda usijoyina, hit that subscribe ne-notification ukwenzela uba siyiqhube kunye le nqwelo ihambayo. Namhlanje ke bantwana abahle, njengoba sesitshilo uba yiSaturday, lulo olo suku esiye siphathe lo topic namhlanje. Asikwazi uyithiya kakuhle le nto uba sizawuthi le topic ithini, kodwa the essence sifuna uthetha ngenkonzo le yasekusindisweni. The reason sifuna uncokola ngayo laa nkonzo yasekusindisweni, senzela wena mntu who's not yet trapped ukwazi ukuyibona le trap. Mhlawumbi wena you are already trapped, ukwazi ukuzibona ukuthi noko mandizikhuphe kule nto. We are not making any judgment call ke mntana omhle, sikuxelela what we know, what we have seen, what is known nangabanye abantu around wena, ukwenzela ukubana xa ubona uba le nto ayiyo le bendicinga uba yiyo, ukhawuleze uziguzule. Khayiqhube ke mzukulwana wendlu kaMvangeli, mzukulu. Ndisuka kuloo ndawo yabantu abakholwayo, ndiyakholwa nam. Namhlanje masincokole ke ngabo aba bantu kuthiwa basindisiwe. Ubabona njani aba bantu basindisiweyo? Wazi intoni ngaba bantu kuthiwa basindisiwe? Masihle njalo ke mntana omhle, siqale kweyokuqala into. Ubabona ngokubana abafani nobhele, baklini bona, abakakuhle amadoda akhona, anxibe lo bhatyi yakhe ishayinayo, isilver, sometimes ibe goldish, nesheti yakhe eyelo nalo bhruku emhlophe nezihlangu ezitsolo ngaphambili. Kaloo madoda ke uba ngamadoda, uba ngoosisi, nokuba uphuma apha endlini ungene next door omnye wabo azithi high tops, high tops esiya kwa-my friend. Yes, ngabanye babo ke abo banjalo. Bayakhumsha ke mntana omhle, athi ngokwe phaa kuCentane, phaa deep rural. Ukuba kathethi isilungu mntana omhle, xa sekushunyayelwa ngesilungu, kungenjalo. Bazawuthetha intetho engeyo yale ndawo. Umzekelo, athi ngokwe lapha kwezilali zaseNgqamakwe kushunyayelwa ngesizulu. Akukho nto irongo either than iyinto nje ethi asingoba lapha, asingoba. Yiloo nto kufuneka ilanguage ingabi yiyo lena yalapha to an extent, ide ibe yilanguage ngenye ixesha bade bathi zii-tongues, adarabakata naye akaziva uba uthini, because le nto ayithethayo ayikho, but into ethi asingoba lapha. Unumber 3 ke mntana omhle, ixesha elininzi lichithwa ecaweni, kodwa bathi bona kusenkonzweni. Ukuba uyaphangela uzawufumanisa uba ukuba emsebenzini uphuma u-4, u-5:30 funeka kubethele enkonzweni in some prayer, kuyobuya ke mntana omhle ngezithuba zo-9. Ukuba yiSaturday uqala kwi-morning prayer, ibe zezinye prayer, ibe zezinye uyobuya ngo-9. Ukuba yiSunday uqala kunto uyobuya ngo-5. Umntu wakhona uchitha ixesha kuyo le cawe to an extent
akanalo elakhe ixesha. Siyagqitha sithi number 4 ukulinka u3 and 4. Abatshatileyo ukuba lo mntu utshate naye or uneso spouse asikho kule nkonzo, mntanomhle uthando olu luyahexa. There is no meaningful relationship because you are never there for lo mntu uthi usisinqanda sakho. Number 5, asifuni ukuyithetha ke lena yokubana amasiko esintu awenziwa ukuqala kulaseqaleni embeleko, akwenziwa nenye kuba kaloku la masiko zizinto zasebuhedenini. Sibalulele incinci xhaphakayo kwezinye ikona ba wena yakwazi uqwalasela. Nanku ubhele uzisindiselwe, mhlawumbi ungumfundisi okanye uyinto ethile apha ebandleni okanye ungumntu nje, unyana wakhe usexesheni uba oluke. Ubhele has got 2 options. Option 1 yeyokuba unyana wakhe makaye esuthwini, kodwa xa ebuya kuthiwa thina sizamkhupha isinkonzo, sawubuyela ke kule ngxaki. Eyesibini, ubheli option anayo kuba athathe unyana wakhe amse kutata omncinci ukwenzela uba okolukela pha enza izinto agqibe abuye ke ngoku xa ebuyayo olukile eyindoda abuyele entsindisweni. What is the problem kule option yokuqala? Nanku umntana uyile esuthwini, wazenza ezapha ekuqaleni, wazigqiba ezasethafeni, uyabuya ke ngoku uza phakathi kwekhaya, akayigqibezeli ke ngoku laa nto ibiqaliwe phaya, angawenzelwa namalungelo nemfanelo, mhlawumbi kwapha azenziwanga. Ngoku unalo mntana wolukileyo kodwa ungolukanga, lulwane le nto asiyanoba yintaka noba yimpuku le nto. Athi ngoku umntana xa se ephumile kuloo nto ibisenziwa ngabazali sesiye esitratweni, abamamkeli ontangandini kuba kaloku lilulwane le nto lena, icaci kakuhle ukuba ithini incama into yayo. Uzawuthi ngoku segqithile ke kobo bukrwala umntana lowo, akayiyo indoda to an extent ukubana njengoba ezawuba nowakhe unyana uzawungakwazi ukumolusa unyana wakhe, funeka ocela abanye abantu. Mhlawumbi le ndoda seyiyekile naloo nto yaloo nkolo, ayisaphindwa ke ngoku leyo kuyesuthwini kuba kaloku yenziwa kube kanye. You are not even able to make corrections kulaa nto uyibonayo na uba utata wandibhanqa. Sebhubhile ke ngoku utata, uyinto ibila utata, unamatyala, abamamkeli esihlweleni de abe wenze u-ABCD. Nanku ke ngoku lo nyana unguwe woluswa ngutata ngento enokukutsha. You are not able ukuzigqiba izinto zekhaya kuba kaloku awuyondoda. Sizayibuza ke ngoku into uba uqala at what level ukuba yindoda. Ndiyile esuthwini ndizenzile ezinye, ewe ke khange ndizenzele zonto mna zemojis ngoba sixheli thina apha ento zobuhedeni, kodwa zikhona uyintoni na ingxaki yokubana kwa utata lo wakho awukwazi ukumhoya kulaa ngxaki akuyo, awamkeleki phakathi kwamadoda okuhlala, awukwazi ukuya naxa sewoluse owakho umntana. Ingxaki ke le esidibana nayo kwaba bantu bakhe bojikela phayana entsindisweni. Baqaphele ke, siya kunumber 6, baqaphele ke wena mayezeni ndini obonayo, wena mntu onayo i-spiritual connection ukwazi ukumjonga umntu umbone. Bagutyungelwe sisithokothoko sesimnyama, imigqwaliso mntanomhle zizichitho. Ezi zichitho bahamba nazo. Umntu wakhona ukuba uyamqaphela apha emsebenzini animthandisisi ncam apha emsebenzini. Masiyibalule ke neyokubana nalapha emisebenzini ukuba is a member of your team, ungoyena mntu u-unapproachable in this team. Ukuba ungumphathi ophatha gwenxa, ukhohlakele umntu wakhona, bayakhohlakala nalapha phakathi kwabantu kuba kaloku njengoba ekhona nje in this team, ngokwale yakhe ingqondo bengafananga noba ulapha because yena deserve something beyond lena. U-unapproachable, uneso sichitho, unolo mgqwaliso, animthandisisi, uyageza. Hayi Bhele, sude ucaba ngoku
uyonyuka vele. Sithetha ngabo ke abo bantu ukuba utshatile uneso spouse esingakhonzi kule ndawo yakhe, neso spouse is unable to relate naye lo mntu, asizungena ke kwezinye ingxaki, kodwa besithi masithi vandla lena indawo sigqithe siye kunumber 7. Ukuba uyayijonga le nto yale nkolo uzawufumanisa ukuba umfundisi is a symbol of success. Umfundisi unazo ezi zinto that a person osucceedayo anazo. Izindlu unazo ezi azifunayo okanye le ndlu ayifunayo unayo, le moto ayifunayo unayo. Umfundisi noba uya kwii-conferences zecawe akakhweli taxi nezibhasi zenu zityiphu omavumbuka, ukhwela eyakhe into ecacileyo, either niyamhayarishela okanye niyamflayisa, because kaloku umfundisi uyile symbol of success. To an extent ke mntana omhle, nani when you envisage i-success, this man of God is proof ukuthi apha entsindisweni kuyasucceedwa. What you are not noticing eyokubana le success yalo mfundisi is your sweat, is your blood, your tears mntana omhle, zizo ezenza le success kamfundisi. Masingene ke mntana omhle apha kunumber 8 siyichaze into yokubana njengokuba xa kushunyayelwa yile ndoda isucceedileyo siyichaza okanye eyichaza utata into yokubana amayeza lana awazukukusa ndawo. Uyanyonyoba ke yena utata, uyowalanda yena ukuzikhusela kunina, kuba kaloku kuyathakathwa kwezicawe zosindiso. Wonke umntu ofuna ukuzifihla kobu buthakathi bakhe uzawusithela ngaloo Bhayibhile, uzawusithela ngaloo nkonzo. Bakhona ke nalapha ekusindisweni umfundisi ezakhe izihlwele mhlawumbi ziyamxelela ukuthi apha ndiphantsi koxinizelelo, and olu xinizelelo alufuni holy oil, lufuna uchitha ibhunga, lufuna uphuncuka bemphethe elisisithokotoko ukwenzela ukubana usinde. Uyaya ke yena uyazilungisa mntana omhle, nina kufuneka ningazilungisi. Abapheleli ke apho abanye bade lento bayise ku higher grade, umntu ayofuna into yokunithi swi anithwebula ingqondo, ukwenzela uba xa athethe into nive. Xa esithi ufuna imali uzawufumanisa ke xa sesizayithatha lento sidibanise nezinye inumbers ezingezantsi, xa esithi ufuna imali, his word is an instruction ke mntana omhle eze nempendulo. Ufuna imali engange-15,000. Le 15,000 funeka siyibhatele before kuphelele 2 weeks. Nizawudibana ke nina nitsho ukuthi imali kamfundisi eyi-15,000 niyiqokelela njani. Uyaphumelela kumfundisi kuyo le ndawo, uyazilanda izigubhu zakhe umfundisi. Ukuba uya kuyo ke lena yamaNigeria, kuyatshatwa phayana mntana omhle. Njeba kutshatwa phayana uzawufumanisa ukubana oosisi bethu belilizwe ngabo abatshata nalamaNigeria. The intention ke, the purpose is not love mntana omhle, kukuba le ndoda yaseNigeria ibe nayo i-citizenship, ibe ngummi weli lizwe. Ilandele ke iqwalasele le nto yale ndoda inaye umfazi waseNigeria. Thula bhele, suzithetha zonke wena ezi ndaba. Number 10, masichaze into yokubana asiphelelanga kulaa ngxaki mntana omhle yoba sithethe ngezichitho, sathetha ngemigqwaliso, sathetha ngezimnyama abahamba nazo aba bantu. Masiyifake nalena yesilwane. Ezi zilwane ke uba uyazilandela into yazo zintlu ninzi, asihamba sawuthi zintlu ngaphi, kuba zikhona izilwane ezi sifaka nazona, kuba kaloku phayana entsindisweni ikhona nalento yokubana omnye is better than omnye. Uzawufumana siba nalento yokwakutestifya umntu ahamba yotestifya uJesu uyasebenza. Ufumana siba ixesha elininzi it's all theatrical mntana omhle, akukho kwantwile ithethwayo. Uyaphakama umntu phaa to testify ubuxoki, bamonele
bathumele kabanye abanezilwane zabo kwalapha ecaweni bamthumele because this person living this lie uthi is succeeding. Le mpahla inhle idurayo ayinxibayo azangayo apha ecaweni is not reflecting xa sesiya endlini. Endlini xa efika umntwana khona is tears the entire night because the life yakhe is not moving. Umengxe ujikeleze endaweni enye xa ephuma ngalamnyango has to wear this facade, has to wear this mask ukwenzela uba xa efika phakathi kwenu afike ingumntu othi uJesu uyasindisa, uJesu uyaphendula. Bambethe ke ngazo izilwane ontanga bakhe phayana ecaweni. Zikhona ke izilwane ezidityaniswa okanye ezihamba nokuhlaziya kwabefundisi. Masichaze into ukuthi even though sisindisiwe nje kuyo le ndawo, abefundisi bona bayaqhubeka ukungena phakathi kwebandla. Wayesithi omnye xa ichaza athi baloba apha esinkini. I-advantage ke yoloba esinkini uyayibona le fish uyilobayo, ihuku ulisa ngqo kuyo uyibambe le fish, so you are not sweating. So umfundisi ke uthatha apha ebandleni ahlaziye ukulungisa lento yakhe. Wena kugqibo hlaziwa ngawe ulandelwa seso sithoko esikhatshwa sisilwane. The third form yezilwane esizibonayo kwaba bantu basindisiweyo, which is not isilwane but something that has all the hallmarks. Njengoba apha ekusindisweni sisindisiwe, kukho nento ethi no sex before marriage, which is a good principle. Now this principle si-abuse ke ngoku le no sex before marriage, sibe ne-sex before marriage esiyihidayo through a nice terminology ka-courtship. No, we are courtshiping mzalwane, ekucourtshipeni kutaka intshontsho. Now we are not able to face ibandla with this pregnancy. What do we do? Kufuneka sikhutshwe esisiso kuba kaloku noko phakathi kwebandla ayizubukeka lento bandimithe. Usikhuphile sokuqala wasikhupha esinye. Lama sana mntanomhle, you like it or not, ayakhala phezu kwentloko yakho, ayathetha lamasana, bayakhala ogogo. Ebusuku uphupha uncancisa lamasana, uphupha usindwa ngalamasana. Iyamaska ke lento because awuzuyazi uba loluphi olusana mayezeni xa esiza lo mntu kuwe. Awuzuyazi noba sisilwane okanye zizisu ezaphumayo. Uyacinezelwa ebusuku. Awuzuyazi nokuba sisilwane okanye ngalamasana. Uzawusibone sisithoko kude kuthiwe ngomnye umuntu ochazayo izihlwele zikufulathele kanti zezi zikhalo. Zingxaki ezikhoyo phayana ebandleni. One of the challenges is that even though ezingxaki zisombululeka, but now the environment does not allow lo mntu ukuthi ezingxaki ayozisombulula. We are going to emphasize into ethi ukuphuma kosana, whether the reason was valid or not, loo nto kufuneka ibe yinto ethethelwayo. Kuba kuqhuzuke usana, whether lukhuphile or luziphumele, iyathethelwa laa nto ukwenzela uba ogogo bayixolele ukuba yimistake yakho. Masiphinde singene kuyo le nto yokukuhlaziywa okubafundisi bahlaziya. Omnye ade umfundisi aripotwe lilady ukuba undirepile because if you were mesmerized okanye le nto yenziwe through some form of hypnosis, ubuyele ezingqondweni kugqoma no man, that was rape. You go now to open i-rape. Mhlawumbi uyiqalile le nto through i-processes zebandla ukuchaza ngomfundisi, but umfundisi is a god kuyo le ndawo, is a god. Akukho mntu uza kubhiliva. Now what do? You go to court ukuyovula icase ye-rape. Zibukele ke indaba, ibandla liphuma lonke to go defend umfundisi against lo mntu webandla othi ndidlwengulwe ngumfundisi. It doesn't matter uba uripota ntoni against umfundisi. Umfundisi unguThixo because ezi zinto zakhe zimenza nonke nithi swi ingqondo. Masigqithe ke singene kwenye ingxaki ebalulekileyo kuyo lento yokukusindiswa kukaBhele. uBhele ukubana unemali engange 10 rand,
umfundisi udinga 11 rand, uBhele uyayikhupha le yakhe imali noba bezawukhwela ngayo noba bezawuthenga isonka, it does not matter, kufuneka eyinike umfundisi to build le image kamfundisi. Into esiza kuyo yethi apha ebandleni xa sithetha ngalo mfundisi sithi ungu-spiritual father, xa sithetha ngonkosikazi wakhe ungu-spiritual mother. Now you have abo mother and father outside your family. Nansi ke ngoku ingxaki esijongene nayo kuzo ezinkonzo zosindiso. People abandon their own families. You stop having a relationship with your family. Ifamily yakho ngoku leli bandla, your father ulapha ebandleni, your mother ulapha ebandleni, you abandon your own mother, your own father. Ingxaki ke ngoku nangokutsho kwayo iBhayibhile ukuba uyihlo nonyoko bangabadali bakho kweli lizwe. They are your creators, they made you. When you were vulnerable, ungakwazi uzenzela nto, they were there for you. Now you are old. You look at them as if they don't deserve to be alive. You have this new parent, ongumama nongutata. You do everything for bona. Ela kokwenu ikhaya is not going anywhere. Eli lalo spiritual father is going somewhere. Ithi intetho yesintu ukuba umama wakho uthe kuwe uzaba yinjaphu yakhona, akhwaphu yakhona mntanam, utho umama wakho eyaleza kubazali bakhe with i-anger yakhe, I'm telling you, you're not going anywhere. Lo mfundisi wakho owenye ikhaya elithile nefamily yakhe ayihoyileyo uzawuthandaza khale phezu kwentloko yakho. You're not going anywhere because you've abandoned your own parents. Siyathetha ke ngokwesithu isintu sithi you do have a spiritual father, you do have a spiritual mother. Une biological parent, ube na a spiritual parent. Your first spiritual parent ngutata omkhulu wakho mntana omhle, inyuke iyotsho kukhokho wakho, ngabazali bakho abo abangakuzalanga. Your parents ngaba abaza ku welcome when you depart, ngabo ozawufikela kubo. Awuzufikela uba uBhele ungumsindiswa othile wena ungodlamini, there is no way ukuthi you'll be welcomed nguBhele kwele mimoya. Uzawuya kubantu bakokwenu kuba umuntu uya kubantu bakokwabo. Siyayi-emphasize ke into ethi sindiswa mntana omhle, but don't abandon your family. Pheza Bhele, sukuba sagqitha kuyo le ndawo, sizawuyiyeka ilale ke sidibane ngomvulo apho sizabe siphethe khona ezasevenkileni. Abantu bacelile ke bathi Bhele siyithandile lanto yabantwana besikolo ngoku bebethaka, ingaske uphinde usiphathele into ezithaka. Thina sizuya kwesi sikolo sakho Bhele, thina sinaxesha lesa sikolo kodwa siyayifuna into enokuthaka. We are working on it ke mntana omhle, ukuba siyayibona ukuba it makes sense singamane sikuphathela. We are still working on it. Siyayincokola noMbathane if ingqondo zethu ziyasithuma ziyasivumela, sisenoba nalo olunye usuku apho sizawube siquba khona mntana omhle. Masiqale siyokhonza ke noMbathane sisindisiwe. Siyayiyeka ke kwangokuba mayilale siyiphakamise ngomvulo kube xosi kwaba sithumileyo kubele Camagu.